Jack, cia. Cia, Jack, terus. Cia. Oke, boleh, Jack. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Tabea. Selamat pagi juga, Tin. Selamat pagi, Utu. Iya. Apa kabar? Ada sehat-sehat seperti kau lihat aku pada saat ini. Aku juga luar biasa. Dan biasa sering-sering di luar. Sering keluar supaya tahu. Berjalan-jalan, melihat ke kanan dan ke kiri, ke muka dan ke belakang. Iya. Kalau nyanda sering keluar, tidak tahu keindahan alam. Tidak tahu apa yang terjadi di luar sana. Cuma tahu bantal pelo, selimut, cuma tahu lia dari media sosial. Tapi belum tentu itu benar. Betul. Kalau biasa di luar, torang bisa lihat kemajuan torang pe bangsa dan negara tercinta ini. Torang pe daerah, torang pe kota, torang pe lingkungan, begitu no. Torang boleh lia, aduh, Indonesia kote pe indah skali, Sulawesi Utara pe gaga skali. Apa le ngana gaga skali ni? Bagimana dang ngana pe perjalanan ini? Terasa sangat menyenangkan atau menyedihkan? Memang katu, tadi datang dari Tondano, aduh, memang gaga, Tomohon bagus. Maso di Manado, maso kamari jalang apa itu, Bumi Nyiur. Iya. Untuk baku bawa dengan Ngana suka skali kwa iko-iko situ, taheran. Ja iko memang katu so sehati sepaham, so dapa rasa dan sehati sepikiran. Sehati pikiran. Baku bawa deng motor sampah dang. Iya. Tu motor ada bak di belakang. Oh iya, apa, petugas-petugas angkat sampah di lingkungan itu. Kong ini ada, Utu da baku bawa deng dia to, kong sudah dia baplang, plang, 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 ya terpaksa lantaran banyak oto, baplang le Utu. Kong ada motor dari belakang pake seragam ini, plat merah, tet, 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 tet. Utu kira dia da bawa, biasa katu pegawai-pegawai, biasa kan dia bawa Dafoma sekarang, makanan siang dang. Nintau sampah. Nintau sampah. Kong dia isi di Kong dia lempar, Tin. Dia, iyo, dia mo suka mo lambung, kong dia lempar, cing. Kong tu motor berhenti kage. Kong dia veto. "Om, da tinggal di mana? Bukang sto warga Manado buang sampah. Ini warga Manado pe tampa sampah. Berarti Kong dorang lagi ya bayar katu itu, to? Iyo. Kong dia bilang, "Berarti om tu ja beking juga buang-buang sampah di pinggir jalan." Dia bilang, "Pake seragam le, kase contoh yang tidak baik." Nah, jadi ngana lia itu kisah pagi-pagi, Kisah, kan? Iya. So baku ambe, so bakalae. Kisah sedih di hari Rabu. Kemarin lagi ngana ada bilang, ngana ada lewat di SMA 2, ada SMA 7, to? Tu macet skali. Macet. Kong pe banyak skali polisi. Kong ta tanya ta pe anak, dia kan lewat situ abis antar pa kita. Kong dia bilang, "Ma, di situ ada ternyata banyak skali polisi yang turun langsung di situ, depe Kasat Lantas kote." Kasat Lantas. Kong ta bilang, "Masa le?" "Iyo, Ma, itu apa, Pak Andre Kilapong." Iyo, oh, Pak Andre Kilapong. Iyo, Kasat Kalau kita tempo sering-sering pi barang pe rumah. Polres Manado, Kota Manado. Iyo, pantas ada oto. Ada dia, dia turun langsung kata Utu. Ada oto pake lampu biru di atas, kotek, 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 begitu. Ada, depe Kasat langsung, Kasat Lantas turun langsung. Sang bilang orang, sto orang polisi. Jadi begitu, kalau umpama dapa lia anak buah rupa lemah, letih, lesu, turung jo depe atasan, to. Yang penting akhirnya dorang langsung semangat. Yang penting tu anak buah belum lunglai. Mar memang, kalau katu memang apa, samua bagitu tu lia. Kalau depe atasan turung langsung, odo, memang. Coba depe atasan nyanda ada. Aduh. Nyanda ada. Sama deng Utu waktu Utu masih kerja dulu. Ada tu om tukang babersih, ja bapel. Iya. Waktu atasan belum ada, cuma di situ dia pel terus. Saat atasan datang, dia situ pe, nyanda pindah-pindah. Jadi atasan langsung bilang, "Eh, om, cuma di situ tu bersih, di sini." Padahal dia mo se lia, kote. Dia mo se lia, bukan main. Mar, bagimana kabar pendengar? Badengar melalui radio kacil, radio basar, di YouTube RRI Manado, juga di TikTok. Ya. Apa kabar pagi ini? Ada sehat-sehat. Tadi kan kita sudah tanya, "Utu, bagaimana kabar?" Sekarang kita mau tanya pa pendengar, apa kabar pagi ini? Do paling do manyao, luar biasa. Dan biasa di luar. Kong anak sekolah minggu bertambah. Yes, yes, yes. Oke, oke, oke. Yang penting torang selalu torang aja to, untuk torang pe pendengar baober. Iya. Kan cuma pendengar yang badengar torang dua pe. Baik, dorang badengar, batonton to. Iya. Yang torang mo bilang, selalu bersyukur selalu. Setiap pagi torang harus mengucap syukur, toh. Torang so bangun pagi, menikmati hari yang baru, nafas kehidupan yang Tuhan so kase. Memang katu, bersyukur jo. Sekarang di Manado dapa lia matahari so mulai bersinar. Kong, pokoknya torang nyanda usah terlalu mengeluh. Oh, so nda ada ini, baru tanggal bagini, so nda ada doi bagini. Ngoni kira cuma ngoni, sama torang. Sama, beda-beda tipis. Kapan ta pe anak bilang, "Aduh, so abis ikang kan torang." Iyo. Aduh, bagimana sudah, tenang saja. Tenang. Eh, kage malam ada dapa ikang. Sampe taru di cool box lagi. Aduh, lia tu berkat. Mo babadiam orang so antar. Nyanda mo dapa di mana, to? Itu, no. Jadi, babadiam jo, kurang kage babadiam, ih, orang so antar beras. Mar selalu katu, torang juga pe kehidupan ini penuh dengan ucapan syukur. So itu kita bilang, karena kita selalu bersyukur, Utu. Betul. Kita nintau dia datang dari kiri, kanan, muka, belakang. Berarti ada orang gerakan di pe hati tu. Iya, no. Ada orang Tuhan da gerakan dulu, bukan orang. Deng tu ikan langsung melompat ke sana kemari. Tuhan bilang begini, "Ngana pi bawa akang pa Tin, karena ini dia perlu." Iya, begitu tu. Dia mungkin perlu. Mar yang penting torang bukang bagini, "Aduh, Tuhan, Tuhan, pe lama le." Bukang, nyanda mo dapa. Pokoknya mengalir jo. Jalani jo tu hidop, bersyukur jo, tatawa-tatawa, kurang kage, kita so alami selalu. Boleh mo tau, Tin, sapa tu orang pambae itu? Ada no, dorang ja bilang, berbagai orang. Kalau di media sosial dorang orang baik. Iya, kan orang baik. Pokoknya nyanda, ada lain kase ini, lain kase ikang masa, lain. Begitu no. Maksudnya, kita nda pernah berharap, "Oh, ada orang mo datang." Nda, kita cuma bilang, "Sudah, jalan jo, teman-teman, enak bersyukur jo apa yang ada." Apa jo ada. Begitu. Mar kalau begini, "Duh, ta so tunggu-tunggu nda ada berkat." Iya. Kita so, bukang begitu. Berarti ngana mengeluh dan mengharapkan. Mengharapkan yang tak mungkin. Iya. Orang Sangir bilang, "Apa gunanya?" Ya. Jadi, yang penting setiap hari torang bersyukur jo. Ada hubungan baik di dalam rumah, tatawa-tatawa, to? Iyo. Dong bilang, bersyukur do. Ada tu hari tu, ta pe tamang bagini. Kita udah pigi di, ada salah satu rumah. Maksudnya dia di kobong-kobong dang. Iya, iya, iya. Kong kata dia lia dari jauh, dia lia bagini. Aduh, tu anak-anak pe gembira-gembira, lari-lari, tatawa-tawa. Kong depe, iya, kong depe papa ada sementara minum kopi, makang pisang goreng. Depe maitua ada goreng. Kong dia bilang, "Aduh, pe senang skali dong. Dapa lia menikmati skali dong. Bahagia dang dorang." Paling tu om itu da dudu minum kopi, dia pe bini datang bawa apa, da bawa pisang, dia langsung kile. Maksudnya itu kebahagiaan itu kan tercipta dari torang yang ciptakan, bukan orang lain yang bikin torang bahagia. Nyanda datang dari torang pe hati, torang pe diri sandiri. Mar kalu torang kurang da mengeluh, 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 to, kuatir, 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 mana? Nyanda mo tenang ngana pe pikiran. Kadang-kadang juga itu nyanda mo tenang ngana pe otak, to? Kadang-kadang itu juga kan dari torang pe tindakan juga. Iyo, betul. Jadi kalau torang pe tindakan bagimana, dia juga dia pe cara atau apa, dan paling dia pe timbal balik bagimana juga. Iyo, karena kita so merasakan semua, kita so merasakan, jadi bagitu kote badiam jo, nikmati jo. Kalau pun ada, terima kasih. Kalau nda, ya terima kasih lagi to. Iyo, bagitu. Nikmati jo, nikmati jo, Polo. Polo, jang talalu bapikir, Polo. Pendeta Alfred bilang, "Eh, Polo, jang talalu banya pikiran, Polo. Inga, gula darah nae, Polo." Torang mo salam dulu. Iya, so talalu banya torang mo salam yang ada di rumah. Di rumah tangga maupun yang ada Iya, di rumah makan, rumah kopi, di rumah sakit, yang sakit cepat sembuh, yang bajaga sehat-sehat juga. Iya. Yang bajaga sabar-sabar. Sabar. Karena mo jaga orang sakit itu nyanda gampang. Nyanda gampang. Jangan lupa minum obat, ne. Iyo. Istirahat yang cukup, makang. Kong taati le tu dokter ja bilang, tu perawat ja bilang. Kadang-kadang kok torang ja malawang. Malawang, pamalawang. Pamalawang. Kage pinjang hari. Ah, iya. Ada kan tu so saki mar da kaluar, so kaluar rumah sakit kan, tapi dokter bilang, "Jaga tu makan, jaga." Ini kurangi, ini kurangi, iyo to. Pinjang hari. Itu so ada yang contoh sapa Utu no begitu. Akhirnya kena. Pinjang hari, akhirnya kena. Kena. Sampai sekarang masih bale-bale rumah sakit. Vitamin sorodo. Itu karena apa? Martin mo bilang, kadang-kadang banyak tu untuk pe tamang-tamang dang. Ada kasiang kan, umpamanya dia dari Palu, dari luar Sulawesi. Iya. Tu, Tin, ngoni dua pe ba apa? Apa lengkali kok ja bilang akang, lupa sorodo. Iya. Apa tu sorodo kata? Dong bilang, popoji. Sorodo itu golojo. Dong bilang nintau le, rakus. Iya, orang-orang Jawa kan nda ja mangarti to. Kasiang, iyo, ada tu kepala Bank Indonesia. Iya. Dia bilang, Saya ikuti terus, dia dari Jawa Timur. Saya ikut terus acara itu, tapi kebanyakan saya tidak mengerti. Tapi saya ikut tertawa. Ada lei tu bapak tu orang Bali, kepala di salah satu, apa, kona apa pangge? Jasa Raharja. Jasa Raharja dulu dang, tu hari dang dia masih kepala. Dia panggil pa torang dua, "Coba panggil si Utu deng Tin." Aduh, kong torang pigi deng depe kepala-kepala bagian ada samua. Dia bilang, "Saya belajar bahasa Manado dari kamu berdua." Torang bilang, kalau kita pe dalam hati, Tin, waktu itu, "Berarti Pak musti bayar doi les." Eh, mo da dapa tu? Da dapa mo setel. Oke, torang mo salam juga torang pe lansia. Iya, ya, oma, opa dulu juga. Tanta-tanta, om-om juga. Nyong-nyong deng nona-nona. Deng ade-ade samua. Selamat pagi samua. Ade-ade, semangat, jangan nakal-nakal, belajar. Ya. Jangan malawang pa guru, jangan malawang pa orang tua. Ya. Kalau semua di jalan, sementara perjalanan mau pi sekolah, hati-hati di jalan. Tong mo salam juga torang pe pemerintah. Ya. Dari pusat, Pak Presiden, Wakil Presiden, semoga diberikan sehat kuat, toh, diberkati dalam program-program. Ya. Kemudian torang pe Kabinet Merah Putih. Iya, para menteri. Menteri, DPR, MPR RI, toh? Iya. Ya. DPD. DPD, anggota dewan. DPR, DPRD, DPD. Torang pe pemerintah di Sulawesi Utara. Iya, pemerintah. Gubernur, wakil gubernur, bupati, wakil bupati, wali kota, wakil wali kota. Sampe di kecamatan, kelurahan, selamat pagi, sampe di lingkungan. Selamat pagi samua. Samua-samua. Harapan da sehat-sehat. Torang pe TNI Polri juga. Iyo, TNI betul. Angkatan Darat, Laut, Udara. Kepolisian. Selamat pagi yang sementara. Selamat pagi yang sementara bertugas. Bajaga, bertugas. Yang baru selesai, so mo istirahat, mungkin ada piket malam, piket malam. Toh, ada yang masih di jalang. Hati-hati di jalang. Jang muka-muka marah, senyum-senyum. Iya, senyum. Dong bilang begini, "Kapa kang, kalau kata anggota baik TNI atau polisi, dorang pang muka-muka marah." Kong ta bilang, "Masa le nyanda, Dorang pe muka itu muka disiplin sebenarnya. Disiplin dorang. Selalu kan kalau Dong bilang, rupa ta pe anak bilang, ta bilang, "Lita, ngana nak pang tatawa pe tu anak so ta iko pa oma so pang tatawa, ko apa dia bage?" Ih, nak lucu kok ta mo tatawa. Nak lucu kata, kiapa nak lucu ta mo tatawa, mau jo. Nah, bagitu. Sama le anggota le bagitu. Iya. Ih, nak perlu dong tatawa, dong nak mo tatawa. So itu. Mar kalau ada waktu dong tatawa, dong tatawa katu. Ada katu satu, Masa lagi, satu orang bilang begini, "Paling setengah mati kalau apa, mo biking lucu di TNI atau Polri. Kalau dia pe atasan, dia pe atasan umpamanya, dia pe bintang ampa, bintang tiga, nyanda tatawa, dia pe bawahan nyanda mo tatawa samua. Jangan kalau dia pe atasan so tatawa. Ah, dong baku iko. Jangan coba-coba, sampe ngana satu strap merah nyanda mo tatawa. Ah, musti tatawa samua. Jadi katu betul itu, dorang apa, ada apa dia pe disiplin. Iya. Harus torang loyal terhadap atasan. Harus hormati dang begitu dang. Torang mo salam juga torang pe tokoh-tokoh agama. Ah, tokoh masyarakat. Iyo, torang pe Selamat pagi. Pegawai-pegawai ASN, BUMN, pegawai swasta, buruh, Guru le. Guru, dosen, sopir, petani, pedagang, samua-samua. Samua pokoknya. Pokoknya tidak terkecuali. Terkecuali. Yang badengar lagi di oto saat ini, di pasar-pasar, di kobong-kobong juga, di perau-perau, di bengkel-bengkel, kapal-kapal, di SPBU, SPBU. Terminal-terminal. Pokoknya samua-samua di rompon, di rakit. Rakit. Walaupun terminal so mulai sepi. Dorang bilang, torang kasiang bacerita deng dorang tu hari di terminal, sopir-sopir bus, dong bilang torang pe penumpang kasiang Utu so kurang. Lantaran so banya orang ja nae deng taksi gelap, deng taksi-taksi online. Jadi kwa, Musti katu, musti jap apa to sebenarnya? So itu ngoni beking, Utu bilang, beking nyaman kok ngoni pe oto. Ngoni pe oto beking bagus, supaya orang lagi enak mo nae. Mar kwa kadang orang mo cepat. Kalau kan di terminal Utu, di bus dorang kan apa? Apa, antri. Bajalur. Bajalur. Nah, jadi musti kase punung dulu. Jadi kadang dorang pe tamang-tamang sopir atau dong pe, apa, kenek, to, dudu di dalam oto. Orang lia so full. Orang lia so full. Serta so full tu kursi, dong turung. Dong turung. Kong dong bilang, "Ih, kiapa turung?" Jadi kosong ulang. Dia bilang begini, "Nyanda, torang bukan penumpang." Bapancing. Dong cuma pancing kote tu penumpang. Ta kira cuma ikang ja pancing. Iyo, tampa dudu le ja pancing kote dong. Ternyata kote salah satu juga dorang pe faktor itu turung depe penumpang itu, lantaran dorang kan besar. Jadi kote musti itu. Mar memang tin juga depe ongkos juga beda. Iya, betul. Kalau apa, mar jo ya. Memang lebih murah katu. Sabar-sabar. Cuma dorang mo cepat kadang to. Iyo, betul. Bayangkan kalau orang mo pi kantor, kong dia kerja di Tondano, kong dia mo nae bus, kong dia mo tunggu jalur. So jam 10 baru dia sampe di kantor. So itu dia bilang paling cepat ta bajalang kaki. Jadi apa kita mo bilang itu ternyata kote ini ada pasar wisata tematik. Tematik. Di Tongkaina. Dia kata nanti beroperasi mulai 1 Februari 2025. Oh, so dekat, kang. Dibuka untuk samua umum. Mar biar untuk umum le, mar masa kita pi jauh-jauh pasar di Tongkaina. Iyo, Tongkaina. Tantu cuma di sebagian orang yang dekat-dekat di situ, no? Itu le kok tu pasar tematik itu kan bermacam-macam. Iya. Dorang kok mo promosi itu tentang pariwisata. Pariwisata. Jadi deng depe pasar ini, itu ada fasilitas kolam renang. Wow. Jadi abis ngoni bablanja, ngoni mandi. Ngoni boleh mandi. Jadi sapa belum mandi, kong pi pasar pagi-pagi boleh, no? Ngoni bawa, mar jangan boleh bawa baso di sana. Jadi cocok kata untuk di samping bablanja, misalnya ke Sabtu Minggu kan hari keluarga. Pi bablanja keluarga, sementara blanja tu anak pi mandi. Mungkin begitu. Betul. Ada depe taman rekreasi. Jadi ini kok, apa, ini ada di pinggiran kota. Jadi dia pe, apa, depe tampa itu memang khusus untuk kegiatan keluarga. Keluarga, betul. Atau, Ini kok sebenarnya torang ini dang masyarakat, khususnya di Sulawesi Utara, untuk lia-lia, dan torang ini masih haus dengan apa, wisata-wisata, tampa-tampa, apa dang, tampa-tampa torang mo tampa hiburan. Sama deng katu dia tu bilang bagini, selain torang bablanja, torang boleh mo ada tampa istirahat, ada boleh mo ada kolam renang. Betul. Jadi jang kemarin pasar, serta bilang pasar, kong so semrawut, ele mo bajalang so bapece. Iyo. Aduh, musti beking depe tampa parkir. Ini torang di pasar Karombasan sementara bajalang, tit, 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 motor maso di tampa ikang-ikang. Kita bilang, "Kiapa le ni motor maso sampe sini le?" Musti ator kok kase rapi. Iyo, to, supaya tu torang juga yang mo bablanja, masyarakat yang akan mo bablanja, nyanda mo rasa apa dang, terganggu deng apa. Sementara bajalang, tit, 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 apa le ini? Kong ada nae motor, kong kita bilang, "Nyanda turung jo tu tanta sana, kong pi parkir jo tu oto." Sekarang kok orang-orang Mengganggu sekali. Sedang mo bablanja, dorang suka nyaman. Iyo. Akhirnya dia lia di Om Alfa. Iyo to, atau Om Indo. Tanta Indo. Tanta Indo. Tetap dorang suka nyaman. Walaupun di sana sudah mulai batawar. Kalau di pasar-pasar tradisional, ngana buka, "Berapa ini, Tanta, sayur?" "5.000." Iya. "Oh, 3.000 jo." 3.000 jo. Iya. "6.000 dua jo, ne." Boleh tawar. Boleh tawar. Mar coba ngoni di supermarket. Langsung. Kalau ngoni boleh tawar, bayar pajak le. Pajak. Iya. Dia langsung nyanda, dia cuma berdasarkan tit, tit, tit. Lia jo tu mo bayar. Iya, lia jo. Langsung. So tulis di situ. Buka dompet. Nggak boleh mo tawar-tawar. Jadi katu, bagus no itu. Sebenarnya tu bikin dang tu suasana pasar yang nyaman. Enak le katu tu pembeli to. Iya, betul. Dorang kadang kalau nda itu, duh, ta so mau pi situ no, kiapa so bapece skali no. Bapece. Banyak sampah. Kita le baru abis medi-pedi le, kong so punung pece ta pe kuku. Iya. Duh, ta pe kuku do baru abis perawatan, iyo to, masih mangkilat. Masih mangkilat, so punung pece. Ngana. Kong kalau kena pece kan banoda, kadang mo sikat so nimbole. Setengah mati. Aduh, baru pengurusan kong kita kena sikat le. Aduh, kasiang, mo tacukur-cukur, ani. Iya to, umpamanya. Like, man, like. Jadi ya, bagus no tu pasar bagitu. Iya. Pasar yang ada samua so ada dang di situ. Iya. Itu juga kadang-kadang ya, torang musti jaga depe kebersihan, Tin. Apalagi ada kolam. Iya, musti jaga. Jangan torang mo bajual ikang, kurang kage cari gampang. Ikang torang semua ikang dong cuci di kolam. Cuci di kolam. Itu tampa berenang orang, bukan tampa berenang ikang. Beda deng kolam ikang, iyo to. Iya. Beda di pa torang situ, di pantry ada kolam ikang. Dari bilang bagitu, Tin, Utu itu tidak tiap hari turung dari Tondano, kalau sampe di sini, musti lia itu ikang-ikang. Ada air yang turun, air terjun. Biar air terjun kecil, mar depe babunyi itu memang bikin nyaman. Enak, balia ikan itu menari-nari. Bae dia nak melompat-lompat. Mar bukan main, untuk salut, apresiasi buat torang pe kepala RRI itu, bapak dang kepala RRI. Dia ada bikin, ada rubah ini RRI so jadi nyaman. Nyaman sekali. Mar torang pe topik hari ini masih tentang Ini kemarin, MBG, makan bergizi gratis, mitra petani. Ah, betul itu. Jadi, bagaimana mitra petani, to? Jadi kolaborasi kwa ini, kolaborasi, Iya, kerja sama pemerintah antara harapkan. Jadi bukan hanya meningkatkan kesehatan masyarakat, tapi itu mendukung pemberdayaan ekonomi lokal. Ah, betul. Toh? Betul sekali. Terutama petani dan pelaku usaha pangan di dalam negeri dang. Memang di satu daerah. Kalau dengar-dengar banyak itu kan apa, dari koperasi. Koperasi beli langsung ke petani. Iya. Itu ada sedikit murah, Tin, depe umpamanya sayur, So, itu kan rampa-rampa. Ada koperasi-koperasi yang pegang yayasan, ada, toh. Jadi, program MBG ini, jadi pemerintah ada tetapkan tiga syarat utama yang harus dipenuhi. Misalnya, calon mitra harus dia memiliki usaha yang bergerak di bidang penyediaan makanan bergizi. Iya, apalagi di pertanian, toh. Baik berupa UMKM, koperasi, atau lembaga lain yang apa, relevan. Jadi itu, no. Sama dong cari yang begitu, bukan dong cari tu, oh, ini ada catering, ini boleh. Boleh. Jadi dia memang cuma fokus di situ, di makanan itu, toh. Memang umpamanya torang mo beli, ada kan di MBG itu makan bergizi gratis kan ada ikan, sayur dengan buah. Jadi umpamanya torang ada sayur di Tomohon ini mo banyak sekali, atau rampa-rampa, bawang. Bermitra dengan petani-petani di Tomohon, toh. Jadi itu calon mitra itu dorang harus menggunakan bahan pangan lokal sebagai bahan utama, supaya dapat meningkatkan itu kesejahteraan petani, toh? Mendukung produksi pangan dalam negeri, begitu. Torang pe perekonomian bisa semakin bertambah. Iya, tuh, kalau dengan adanya begitu, pemerintah kadang-kadang juga katu ada, aduh, so tanang banya-banya, napa ini, nyanda ada orang yang tahu mo jual di mana. Jual di mana? Nah, sekarang sudah, semua laku. Kesempatan, apa dong bilang, bermitra dengan, kalau umpama, nda katu mo bilang apa tu pedagang, mar kalau ngoni mo ambil langsung di pasar atau di supermarket, itu kan harga so nae, so tinggi. Iyo, so berubah. Mar kalau ngoni so kerja sama dengan petani, ngoni so mo bilang, "Kapan mo panen ni sayur ini?" Oh, ni ada, oh iyo, torang pesan, eh. Wortel tong pesan dengan kol, apa gitu. Iyo, kilo, ton. Kentang, nah, seperti itu, toh. Petsai atau apa samua. Sampe di kangkong juga. Kangkong. Jadi, untuk lia-lia banyak sekarang tu petani-petani depe talaga-talaga, Tin. Dia so tanang dengan kangkong. Kangkong. Ih, langsung gaga-gaga. Akhirnya dorang so panen, sudah langsung ada dorang mo se maso akang. Jadi keuntungan, apa kote, menjadi mitra makan bergizi gratis itu, itu pelaku usaha tu bukan cuma berkontribusi pada peningkatan gizi masyarakat, terus sama kita bilang tadi. Tetapi dorang dapat peluang, toh, untuk memperluas dong pe jaringan, meningkatkan dong pe pendapatan, kemudian dorang memperkuat dong pe keberlanjutan usaha. Usaha. Berlanjut itu. Ada putaran-putaran. Kalau dulu memang itu ada tu bagitu dang. Kadang-kadang, oh, so mo jual murah. Banyak tu petani-petani dari, umpamanya dari Modoinding. Dulu so riki apa, aduh, jual murah. Mar sekarang serta apa, langsung. Iyo, karena kebutuhan ini, kebutuhan. Atau mungkin boleh no torang pi balapor, oh, ngoni pe UMKM pi lapor kemari di apa, gizi, apa, badan gizi atau apa di, oh, napa kita ini so mo panen. Oh, mungkin sto ngoni ada perlu kan. Iyo, ngoni perlu ada banyak ini torang. Ini banyak ini. Itu bagus. Usaha, no? Iyo, betul. Jangan malu torang mo bertanya untuk torang pe peningkatan perekonomian. Iyo, karena katu ini kan, apa, menyiapkan apa, generasi Indonesia Emas 2045, toh? Iya. Jadi, torang katu musti bagaimana dukung dang ini program ini. Program. Sama deng torang pe menteri, toh? Iya. Menteri, Ibu, apa, Meutya Hafid. Iya. Dia bilang, iyo, Komdigi. Dia bilang bahwa ini program makan bergizi gratis ini kan merupakan inisiatif strategis dari Presiden Prabowo. Jadi, bagaimana torang, apa, menyiapkan langkah untuk generasi Indonesia yang emas yang 2045 itu. Siapkan dari sekarang, toh? Karena dorang-dorang ini yang penerus dari pa torang. So itu ada kadang-kadang sekarang kan, Tin, untuk lia-lia dang. Kalau di kampung, kalau orang-orang tua semua bacerita tentang ini MBG, banyak yang baku-baku ambe atau bilang, "Aduh, makan gizi gratis kok ini bagini, bagini depe menu." Kong ada katu yang bilang, "Eh, ini depe nama makan bergizi gratis." Bukan kalau ngana mo suka makan enak gratis, ngana pi restoran. Pi restoran. Jadi bagini, sama yang tadi bilang tu kemarin. Jadi bagini, Kalau orang yang banyak-banyak protes, banyak-banyak, apa, banyak-banyak mulu, so dapa lia tu orang itu pampusing. Mar memang katu, mar Tin, memang katu biasa, Tin. Pampusing deng pamangiri. Biasa kalau kan, biasa orang yang bilang begini, "Ngana mo pusing pa orang pe pusing, akhirnya ngana yang pusing sandiri." Taputar-putar, ya toh? Jadi, ini pelaksanaan MBG ini, jadi, Kemkomdigi dang, Kementerian Komunikasi dan Digital, dorang lagi bertanggung jawab. Jadi memastikan bahwa informasi mengenai program ini harus tersebar luas. Antara lain kan RRI juga. RRI kan masuk di kementerian itu. Jadi menyampaikan kepada masyarakat bahwa inilah toh, ini program ini terlaksana dengan baik. Kalaupun ada kekurangan, Pasti biasa. Itu. Namanya baru, namanya pasti ada program baru. Kekurangan. So itu dong untuk bilang namanya program, ada yang orang bilang terlaksana, ada yang belum. Belum. Bersabar-sabar. Memang belum semua titik, belum semua sekolah. Pelosok-pelosok saja, sekolah-sekolah di pelosok. Adik-adik sabar yang belum dapat, toh. Memang banyak. Tadi di oto ta pe anak tanya begini pa Juan. Iya, iya. Juan, ngoni belum dapa? Iya. Dia kong SMK 1. Iya. Kong dia belum, Mak. Kong kita bilang, "Oma le so mo masa?" Kong dia bilang begini, "Pokoknya kalau Juan so dapa, makanan apapun Juan bersyukur. Iya. Dapa te." Iya. Dia bilang begitu. Gratis tare. Juan bersyukur, Oma. Juan makang, no. Dia bilang begitu di oto, kong tadi dia pe mak tatawa. Oh iyo, biar dia, pokoknya Juan bersyukur dapa makanan. Iya, sama deng itu ada anak-anak biasa ja dapa apa dang, tatamba. Lantaran nyanda bawa makanan, tatamba itu doi mo beli makanan. Mar serta ada makan gratis. Iyo toh. Iyo, betul. Mengurangi ekonomi, mo apa, pa torang pe anak-anak. Jadi, itu no, jadi kita bilang penting katu torang media yang menyampaikan, toh. Iyo. Karena torang pe Menteri Mutia Hafid ini, kan dia bilang, dengan apa, memanfaatkan ini teknologi, dapat memonitor, toh, ini distribusi program secara langsung, toh. Iya, betul. Dan dapat dipastikan bahwa ini program nyanda hanya berjalan lancar, tapi juga sesuai target. Kayak gitu. Iya. Jadi memang itu topik juga ini, torang pe MBG ini bermitra dengan petani. Petani. Ada memang betul, supaya tu petani-petani juga katu, dorang bilang menuju ke era makmur. Iya, betul. Torang pe, lantaran kadang-kadang ya nyanda ada laku, mar sekarang, sekarang sudah terbuka peluang dang. Jadi, apa, torang katu yang media begini toh, media informasi. Jadi torang pe menteri bilang, torang harus menyoroti ini kontribusi program MBG ini terhadap pemberdayaan ekonomi lokal. Jadi bahan makanan digunakan dalam program ini dipasok dari pelaku UMKM, petani dan nelayan di berbagai daerah. Peternak juga dalam hal ini, telur ayam, susu. Tu hari kan menteri bilang, dia dapa susu di mana ada tampa apa, tampa, iyo, produksi susu. Jadi memang kadang-kadang juga katu dorang bilang ada daerah-daerah yang tidak mendapat depe minuman susu. Ada juga yang dapat lantaran pa depe tampa ini. Kalau torang di Sulawesi Utara mungkin di mana kote itu ada peternak sapi, tapi sapi perah. Nah, itu mah boleh katu mo dapa susu di situ lantaran ada produksi susu supaya tu produksi susu itu boleh mo laku. Ma, dorang kan selalu ja bacarita ni anak-anak, selalu kita ulang-ulang. Dorang baca, "Hi, pa torang pe sekolah dapa susu, pa torang nyanda." Ini cuman makan bergizi gratis. Iya. Kalaupun dapa susu, dapa aer, itu tergantung dari dorang pe tu yang mengolah itu, ataupun ada dari sekolah yang sedia, tergantung itu. Tapi kalau boleh, bawa jo, apa, tumbler dari rumah. Bawa aer dari rumah, bawa sendok, garpu, leper, forok dari rumah. Iyo, sekarang kalau mo batanya-tanya pa anak-anak tentang dorang bilang, "Bagimana ngana pe pendapat, ada yang so dapa, ada yang belum?" Bae dia nak bilang pa ngana, "Kamu nanya." Kong ja tanya tu bilang, "Ngana ada kase abis?" Udah nyanda, nyanda kase abis. Kiapa nyanda kase abis? Ya, pe banyak, pe banyak skali depe menu, depe. Kong sayor dang, sayor kong lebe bagus kita ganti-ganti. Oh, nanti mo bilang ke sana, no. Kalau ganti-ganti ngana suka apa? Mar kadang-kadang juga ada anak yang suka kol, ada anak yang suka kangkong. Nah, bagitu, kang. Oke, torang mo dengar dulu informasi, kemudian Utu deng Tin mo baca SMS WA di 082195835080, juga di TikTok. Apa, di TikTok deng di YouTube RRI Manado, ada Facebook le. Jangan lupa. Jangan lupa kase komentar, komentar, saran, atau masukan-masukan tentang makan bergizi gratis bermitra dengan petani. Selesai ini, Tin deng Utu baca. Oke. Pro 1, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1, kanal informasi dan inspirasi. Selamat datang di era digital baru. RRI News kini hadir di genggaman Anda dengan aplikasi mobile terbaru. Temukan berita online terkini, cepat, dan terpercaya langsung dari perangkat Anda dengan fitur pembaruan berita real time dari aplikasi mobile RRI News. Anda tak akan pernah ketinggalan informasi. Nikmati kemudahan akses berita nasional dan internasional, berita terpopuler, dan video berita terbaru kapan saja dan di mana saja. Dilengkapi dengan teknologi terkini, aplikasi mobile RRI News memberikan pengalaman membaca yang lebih baik. Dapatkan notifikasi berita penting langsung di layar ponsel Anda. Jelajahi kategori berita yang Anda minati, mulai dari politik, ekonomi, budaya, hingga olahraga. Anda juga bisa berbagi berita penting kepada teman dan keluarga melalui media sosial dan aplikasi pesan, menjaga Anda tetap terhubung dengan dunia di sekitar Anda. Memiliki jaringan lebih dari 80 microsite tersebar dari Sabang sampai Merauke, serta memiliki tren pembaca yang semakin meningkat, RRI News menghadirkan liputan berita terlengkap dan terkini dari seluruh Indonesia. Unduh sekarang di Google Play dan App Store. Aplikasi mobile RRI News membawa dunia ke dalam genggaman Anda. Aplikasi mobile RRI News, berita terkini dan terpercaya dalam genggaman Anda. Pro 1, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1, kanal informasi dan inspirasi. Oke, selamat pagi yang baru bergabung di Pro 1 RRI Manado, baik di TikTok, di YouTube, dan ada juga dibagikan ke FB RRI Manado. Juga yang badengar di radio kecil, radio besar. 082195835080, kami tunggu SMS, WA Anda juga, dan komentar di TikTok, FB, dan di YouTube. Iya. Sekali lagi, torang pe topik, makan bergizi gratis, mitra petani. Petani. Terima kasih, Randy, so like di TikTok. Ini orang-orang cuma bauni nda ja like, no, ngoni. Jadi, pergunakan jari-jarimu. Kasih like, kasih komentar. Iya. Supaya kan torang boleh baca apa ngoni pe masukan-masukan, supaya juga orang katu boleh tahu to. Iya, kalau ada hal-hal lain yang mau disampaikan, silakan. Silakan. Tidak apa-apa. Ini ada yang ada di YouTube, so ada yang masuk. Iya. Dari Abdi Negara. Dia ASN. Berarti dia ASN. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi juga. Om Utu deng Tante Tin. Iya. Aduh, cerah skali dapa lia. Iya, no. Cuaca pagi ini data iko deng Tante Tin deng Om Utu. Ini tentang topik mitra untuk petani, semoga torang samua juga mendapat rejeki dari makan bergizi gratis. Ya, semoga samua juga cerah secerah hari ini. Dari Abdi Negara. Iya. Oke. Ini, selamat pagi, Ba Ober. Coba itu kendaraan yang knalpot brong alias knalpot ribut, jangan dilayani pengisian BBM. Biar berkurang tu kendaraan itu. Terima kasih. Oke. Oh, dia pe masukan ini. Iyo, kong ada bilang bagini, "Jang layani kalau dia isi BBM." Kong dia isi di Pertamini dang. Iyo, kalau di Pertamini sama jo. Dia tetap ta isi. Ini juga di YouTube ada. Iya. Dari Eli Mamuaya. Iya. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi juga. Cuaca di Tomohon lagi cerah. Iya, terima kasih untuk pemerintah yang sudah membantu juga para petani dengan bermitra melalui UMKM. Iya, dari Eli Mamuaya. Ini, selamat pagi, shalom Om Utu dan Tante Tin. Yuk. Mo kase info kwa, ada pohon rubuh di mana? Di jalan membahayakan pengguna jalan, Jalan Tondano Remboken. Setelah Perum Unima kata. Oh, di Perum. Mohon pihak yang terkait segera membersihkan area tersebut. Terima kasih. Berarti DLH, kang. Jadi hati-hati. Dinas Lingkungan Hidup. Jadi kata ada info di Jalan Tondano Remboken setelah Perum Unima. Perum Unima. Ada kata, apa, pohon rubuh di jalan, jadi membahayakan itu. Membahayakan, ya, memang. Semoga ada petugas yang dengar kong langsung menuju. Di situ kok memang sedikit kacili tu jalan. Iya. Jadi memang ketua hati. Ini, selamat pagi, Baober. Pagi juga. Om Utu deng Tante Tin, maaf di luar topik. Mo bilang pa orang-orang tua yang ada badengar, ini terjadi di Airmadidi. Torang kasiang pe anak ada bajalang. Kong ini ada oto brenti, kong batanya, "Dek, mo pi mana?" Kong dia bilang, "Oh, mo pi situ." "Mari jo nanti om antar." Ha, tu anak ni tako, dia langsung bataria. Padahal dia nyanda kanal. Hati-hati untuk orang tua yang punya anak-anak remaja. Dengar-dengar di Minahasa sana, no, tu. Maksudnya, torang belum tahu, tapi tetap hati-hati, to. Iya, betul. Ini, tabea Baober, Tin, Utu, Tomohon cerah berawan. Yo. Jokowi, sebaiknya di program makan bergizi gratis alias MBG, mestinya petani Nilam harus dilibatkan. Iya. Agar anak-anak sekolah ja bobou harum saat sedang MBG di sekolah. Libatkan jo ngana, Jokowi. Jadi ngana pe usaha. Masa mo pake minyak wangi dah. Boleh jadi Jokowi. Ada dari Nona Yulita, Nona Yulita Rompas, Tondano. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu, mo bilang kok cuaca di Tondano sangat cerah. Semangat, Baober. Terima kasih juga untuk pemerintah, khususnya buat torang pe presiden dan wakil presiden. Dengan program baru ini, torang pe petani akan semakin lebih sukses. Terima kasih. Terima kasih. Ini, selamat pagi, Baober. MBG yang diberi kepercayaan untuk menangani MBG harus memperhatikan gizi dan terus diawasi. Dari ini bukang mo kase makang orang kerja proyek. Ini torang pe generasi emas. Betul. Dari Om Ance di Kakas. Om Ance di Kakas. Iya. Ini ya, dari Abdi Negara ada batamba. Mo bilang kwa Om Utu deng Tante Tin, ini program MBG kata belum dapa samua. Iya, memang belum. Di Tomohon paling banya lei belum dapa. Nanti jo, bertahap mungkin. Bertahap, bertahap. Torang mo bilang, so mo dapa eso, kage belum. Iyo, kayaknya anak ngoni tuntut. Ngoni tuntut pa Utu deng, tetap Utu, Tin, ngoni dua yang bilang. Tetap bawa kemari. Ah, ini menurut dorang bertahap. Ini, selamat pagi, Baober, Om Utu, Tante Tin, salam sehat. Kita tatawa ada dengar Tante Tin ada bilang tadi mengenai aparat. Kalau ada dorang pe komandan, jadi rajin, kurang sama deng di pertigaan perampatan. Cuma bafoto nda sampe 5 menit, kong so langsung pigi. So itu sampe skarang banyak pengguna kendaraan yang pandang enteng pa aparat. So itu knalpot brong deng yang ja balanggar lalu lintas tetap banyak. Mengenai MBG, semoga program MBG cepat diterapkan di seluruh sekolah-sekolah. So mulai mangiri tu anak-anak yang belum dapa jatah. Iyo, betul. Terima kasih, Baober. Jaya selalu di udara. Betul sekali. Nyanda, so itu ta bilang, orang tua kase, apa, terangkan pa dorang, kase pengertian. Kalau ta pe cucu tadi di oto, torang kase pengertian, no? Iya. Iyo, belum. Dia juga harus, apa, samua torang akan mo dapa. Iya. Tapi itu bukang baku ganti. Pokoknya ada sementara, ada pemerintah berusaha supaya semua dapat, tapi nyanda katu langsung seluruh, to. Iya, betul. Bertahap, bertahap. Bertahap. Ini di TikTok, dari Irma Kando Wangko. Ya. Selamat pagi, Tante Tin, Om Utu. Salam kompak, salam sehat. Bitung lagi mendung, tapi tetap bersyukur. Oh, iya. Oke. Tetap bersyukur walaupun cuaca mendung. Cuaca apapun tetap bersyukur. Iya, ya. Memang kadang-kadang kalau panas, kesempatan orang bajumur pakaian ada bobaso. Iya. Ini ada dari Nasi Uduk. Selamat pagi. Pagi juga. Pagi bae, Tante Tin. Iya. Deng Om Utu. Tante Tin. Ya. Tu uniform dengan Om Utu rupa matching, no. Om Utu lei sama deng rupa so lebe poco-poco. Ada makang apa, dang? Makang hati. Kage ada kena deng MBG. Makan bergizi gratis. Ada makang nasi uduk. Om Utu lewat di Boulevard Tondano, ada tu tanta ada jual nasi uduk pe sedap. Kong ada so ingin. Kong tanta ada bajual, badengar radio. Terpaksa Om Utu perkenalkan diri. Eh, dia kase lebe banya. Aku sedo katu. Shalom, selamat pagi Om Utu, Tante Tin. Pagi. Ini masih berkaitan dengan topik kemarin, kang. Tapi so tatamba deng mitra petani. Ya. Lebe mantap no ini karena mo cari bahan makanan pokok maupun cemilan, paling banyak itu hasil dari petani. Memang katu pemerintah pusat pe program so mantap. Ini makan bergizi gratis, apalagi torang masyarakat seluruh Indonesia mau menunjang program ini. Makasih dari Robi Tangkilisan, Kapataran, Lembean Timur. Ya. RRI jaya terus di udara, sekali di udara, tetap di udara. Amin. Badengar terus. Iya. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi juga. Dari Alex Pandi. Iya. Selamat bertugas. Alex Pandi ini yang bawa lemong tu hari pa torang di satu ember dang. Iya, oh, tu hari itu. Yang kasih akang pa ngana. Oh, iya, terima kasih. Tu lemong do pe sedap. Iya. Om Alex, kalau ada alpukat, ada apa kata sirsak, bawa akang. Iya. Kayaknya Pak Alex bilang, Alex Pandi bilang, "Ngoni kurang mo tunggu-tunggu MBG, makan buah gratis." Ngoni kurang tunggu-tunggu gratis jo. Iya. Bukan makan bergizi gratis, makan buah gratis. Ini dari Pak Alex Pandi. Iya. Selamat pagi, Om Utu dan Tante Tin. Selamat bertugas nih. Iya. Jaga itu kesehatan, salam sehat selalu. Semoga dengan program makan bergizi gratis alias MBG yang saat ini dilaksanakan, itu bisa memberikan dampak yang positif untuk torang semua, teristimewa torang pe anak-anak. Iya. Terima kasih. Ini dari Hardelin Bawotong di TikTok ini. Iya. Pagi, Baober, Tante Tin, Om Utu, petani juga sukses dapat hasil yang baik. Bagus program jadi mitra. Betul. Oke. Jadi ada depe apa dang, dorang bilang ada depe dampak ke UMKM, ke dampak yang positif. Petani. Iya. Oke, silakan yang mau bakomentar atau kasih saran di YouTube, YouTube RRI Manado, silakan. Ada dari Meci. Iya. Selamat pagi. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu, selamat pagi RRI. Semoga hari ini lebih baik dari hari yang kemarin. Terima kasih juga buat pemerintah yang memang so kase itu program yang terbaik buat orang masyarakat. Dari Meici. Iya. Ini, shalom, selamat pagi, Baober, Tante Tin, Om Utu. Pagi. Salam sehat, tetap semangat. Tuhan berkati dalam tugas dan keluarga. Salut kepada pemerintah Republik Indonesia untuk realisasi makan gratis untuk anak sekolah. Semoga program ini dapat diatur dengan baik, baik badan atau organisasi yang ditunjuk. Untuk petani otomatis dapat meningkatkan usaha dan perekonomian meningkat. Terima kasih, salam kasih untuk pencinta Baober di Mokupa dan Bukittinggi. Amin. Dari Ibu Monei Mokupa Tombariri. Terima kasih, Ibu. Ini ada dari Linda. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Iya. Itu MBG bukan cuma for anak-anak, masih untuk ibu hamil. Hamil dan menyusui. Iya, dan bayi, balita. Balita. No mo kase informasi, boleh to? Ini disampaikan untuk masyarakat, kata di Tikala Ares, sabantar ada kegiatan posyandu. Mudah-mudahan jo so ada pembagian, kata, untuk MBG. Bekerja sama dengan PKM Tikala Baru. Sabantar, jam 9. Terima kasih, Baober. Makasih. Terima kasih, Tante Tin deng Om Utu. Iya, ini, shalom pagi, Tante Tin deng Utu. Dan semua fans Baober di mana pun berada. Yo. Dari JD Ermadidi. Sejak dimulai program MBG, banyak yang ribut. Kiapa pa torang pe skola belum? Iya. Bapak Ibu mangarti to tu arti kata bertahap do eh. Lalu dalam pelaksanaannya ada yang protes, "Ya, cuma begini kote." Bapak Ibu, ini makanan bergizi, bukan makanan enak. Kalau mau yang enak, kase jo pa peserta didik lain. Bapak Ibu pe anak pigi bli akang pizza jo. Yang namanya program semua sudah dipikirkan, diatur sebaik mungkin pelaksanaannya. Ya. Apalagi kabinet Prabowo Gibran. Buktinya, ini mitra petani bagus sekali dan ada standarnya. Namanya juga makanan bergizi. Nimbole asal-asal. Orang tua kase belajar anak-anak untuk bersyukur dan dididik dorang soal arti bergizi demi SDM sehat. Jangan orang tua yang jadi kompor gas 24 sumbu. He, baku sedu ke tukang. Itu for hari ini. Makasih banyak, Tante Tin deng Utu, terbaik. RRI Jaya selalu di udara. Terima kasih. Ya, itu. Ini ya, selamat pagi. Orang-orang yang mengerti, no? Mengerti, betul. Ini dari Desi. Iya. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Ini dari Desi di Airmadidi. Iya. Terima kasih untuk informasi-informasi yang menarik dari Om Utu dan Tante Tin. Cuma kita mau bilang, memang katu bagus kalau mau dengar ini pemerintah da pe program MBG, makan bergizi gratis, dari ibu hamil sampe ibu menyusui. Mar kita dari hamil Sadiki lei so mo menyusui, belum dapa-dapa. Salam dari Desi, kata. Karena katu baru, ibu hamil di Airmadidi. Baru katu mulai di Januari. Iyo. Ini dari Mi, MI. Iya. Salam pagi Om Utu, Tante Tin. Pagi. Memang semua sekolah belum dapa MBG. Sampe Garuda juga belum dapa. Oh, iya. Oh, samua dang. Ini di TikTok dia ada komentar. Jadi memang bersabar. Iya. Ini di WA. Selamat pagi, Andou di Langowan Kakas. Ya. Cuaca cerah berawan, RRI jelas. Pagi ini, Baober jelas. Makan gizi mitra petani nelayan Danau Tondano, daerah masing-masing untuk kuat ekonomi pedesaan. Opa Wan pagi ini bakrimbat oto kata. Ya. Makasih semua, Andou tetap bersyukur walau badai berkecamuk, tetap puji Tuhan. Ya. Awas api, siapkan apar. Sosialisasi bahaya kebakaran dan banjir longsor. MBG oke. Ya. Apar itu alat pemadam, itu alat pemadam. Apa dia ini? Ingin tu alpukat pa kita, dia ada bajual. Oh, itu yang dari pasar, kan? Ini dari Roni. Ih, sama nama. Iya, sama. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Ternyata nih acara memang menggugah hati para masyarakat. Iya, dengan cara mendidik anak dan cucu, torang kasiang so oma opa, kang. Tapi harus peduli terhadap pekerjaan orang tua dengan melibatkan dorang. Terima kasih juga untuk program pemerintah yang sudah melibatkan anak-anak serta orang tua, khususnya ibu-ibu hamil dan menyusui. Terima kasih untuk pemerintah, terima kasih untuk Baober, informasinya semakin mantap. Dari Roni. Pagi Baober, kalau orang dewasa perlu makan berporsi. Iya. Goros alias MBG. Dari Sten di Ranotana. Makan goros dang. Oke, ya. Ini ada. Ada? Ada dari Lisha Tampi. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Pagi juga. Semoga sehat-sehat jo ne. Iya. Ada mo bilang kwa Tante Tin deng Om Utu. Terima kasih buat pemerintah, teristimewa pemerintah yang baru saat ini punya program yang menarik. Makan gratis yang pemerintah so kase. Ini gratis ne, bukang mo bayar. Terima kasih. Iya. Dari ini di WA. Pagi Om Utu, Tante Tin, negara-negara Asia dengan program makan bergizi gratis antara lain. Negara dengan program makan bergizi gratis di Jepang memberikan makan siang sekolah yang terdiri dari semangkuk sup, roti, acar, dan sekotak susu untuk memberikan nutrisi seimbang bagi tubuh. Untuk Korea, menyediakan nasi sup dan berbagai macam lauk pauk yang disesuaikan dalam nampan baja tersendiri. India meluncurkan program Poshan untuk meningkatkan hasil gizi bagi anak-anak remaja, ibu hamil, dan ibu menyusui dengan menu makan siang yang bergizi. Kalau Cina menyediakan nasi, ikan, telur, serta sayuran untuk memberikan energi yang cukup bagi anak-anak di sekolah. Jadi, program makan bergizi gratis ini bertujuan untuk meningkatkan kesehatan masyarakat, mencegah gangguan pertumbuhan dan perkembangan anak, yaitu stunting, serta memperdayakan UMKM dan meningkatkan ekonomi di daerah. Betul. Itu. Dengar yang baprotes, hele di negara-negara lain. Lain ada. Ada. Ada depe program. Nyanda sampe tu dong talalu bapikir tu tinggi-tinggi tu makanan to. Jadi memang yang penting dia bergizi. Tapi memang itu memang musti ada, dorang bilang musti ada dia pe torang pe pemantau, ada yang ada kase-kase masukan. Iya. Kadang-kadang kan juga namanya torang tu, kadang-kadang juga ada yang talupa. Mungkin kalau makanan ada yang talebe garang, ada yang nyanda rasa garang. Tapi setiap program apapun tetap ada pro, ada kontra. Ada kontra. Jadi biasa itu. Ini dari di TikTok dari Feby Makaleo. Makaado. Makado. Shalom, selamat pagi Tante Tin, Om Utu. Selamat pagi. Memang belum semua ini makan gratis, iya belum. Iya, memang belum semua. Iya. Oke, dari Telda. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Pagi juga. Apresiasi buat pemerintah. Memang selama ini apa, ada bantuan-bantuan, teristimewa makan gratis. Semoga juga bisa dipertahankan, jangan sampai cuma panas-panas tai ayang. Iya. Nah, terima kasih dari Telda. Makasih. Ini selamat pagi Manado, pagi hari ini Baober, Bapak Utu deng Ibu Tin. Yu. Cuaca cerah, semoga program makan bergizi gratis bisa meningkatkan perekonomian petani beras, sayur, dan buah. Kalau di sini belum menikmati itu program makan bergizi gratis. Mungkin minggu depan stok kata begitu. Maaf, terima kasih dari Chan Mei di Minut. Jadi basabar dorang bilang to. Kalau memang ada program makan bergizi gratis, kalau so maso di daerah, pa ngoni pe daerah, ya apa, berterima kasih. Iya. Ada juga gitu yang belum. Ini, selamat pagi, Baober. Sehat selalu, Tanta Tin, Om Utu. Yo. Program MBG sangat membantu, tapi alangkah baiknya so serentak di semua sekolah. Soalnya yang so dapa lebe dulu itu sama deng so curi start dorang. So lebe sehat bergizi, kong yang belum, masih belum bergizi kasiang dorang. Dari Jermon di Bitung. Ini masukan-masukan. Masukan. Ada dari Jane. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu, kita salut pa pemerintah tentang makan bergizi gratis. Cuma ada sedikit kritikan dan masukan. Kadang-kadang ada juga orang tua yang tidak terima, sebab dorang bilang ternyata ini negara masih susah. Lantaran masih suka baterima-terima yang gratis-gratis. Terima kasih ne, dari Jane. Ya, saja di Jepang, Cina, Korea, masih kasih makan gratis, kong bilang susah masa le. Mat pagi, Baober, Tante Tin, Om Utu. Pagi. Salam sehat selalu, cuaca di Kota Bitung lagi mendung. Matahari masih malo-malo mo batunjung. Mengenai topik makanan bergizi gratis for petani, memang bagus, supaya masyarakat yang tidak mampu bisa merasakan. Bagitu jo, Baober. Makasih banyak, selamat pagi dari Ibu Fatmawati di Kota Bitung. Oke. Depe bilang tu masyarakat, apa, yang kurang mampu merasakan, betul. Betul. Kita ja lia, dan kita lia dia dong ja wawancara, ada tu anak nda pernah makang daging, ada tu anak nda pernah makang buah, ada cuma yang makang-makang sudah. Jadi dorang kasiang rasa itu memang bersyukur sekali. Tapi kalau anak-anak yang so hari-hari ada daging, ada buah, jadi dorang so rasa biasa. Tapi ini untuk anak-anak yang kasiang dong bilang, apa, kurang mampu, itu sangat bersyukur itu. Iyo, kadang-kadang begitu tuh. Ada memang tuh ada anak-anak juga yang dia biasa depe menu-menu yang enak-enak. Yang spesial. Jadi ya, orang juga bersyukur kalau memang ada apa, berkat dari pemerintah. Iya tuh, mungkin ini di TikTok. Pagi, Tanta Tin, Om Utu. Pagi. Bilang pa pendengar, jangan lupa subscribe itu YouTube RRI. Iya. Terima kasih. Terus. Betul. Bilang akang jo dang. Iya. Jangan lupa kata subscribe, kase komentar. Ini sudah di TikTok, ngoni nda like-like kita punya. Di YouTube. Ngoni nyanda ja kase gift le pa kita. Mar di YouTube memang so mulai banyak ini yang menonton deng kase apa, so kase Ini pagi, Baober. Pagi yang terkasih, yang terhormat, Tanta Tin, Om Utu. Ini do, ngana do sama deng sambutan. MBG Mitra Petani. Iya. Kalau boleh pilih petani yang punya kualitas. Dan untuk yang jadi pekerja di dapur MBG, pilih juga yang punya kualitas mo masa dan yang bersih. Kalau perlu, ja tes pa dorang. Soalnya ini berkelanjutan, jangan dapat tu mitra yang cuma semangat di awal. Ya. Di awal-awal, pas di tenga-tenga redup. Deng untuk pemerintah yang bertanggung jawab, yang pegang depe dana, perhatikan tu pembayaran ke mitra. Kage ini mitra so kase yang terbaik, mar tu pemerintah yang lambat pencairan dana. Tetap doakan program pemerintah agar sukses terus. Itu jo dari Om Gode Tampan yang so mulai kurus. Jadi betul itu, betul harus ada kontrol dan ada pendampingan supaya dapat lia tu depe, apa, dapat tahu, dapat tu depe apa, anggaran itu, toh? Betul. Jadi semua orang itu dia bilang, mudah-mudahan ini tidak ada melenceng ke sana kemari. Lantaran ini kan biar untuk apa namanya, orang ada keluarkan anggaran, ada keluarkan dana, pasti ada yang bermata-mata duitan. Jadi dorang bilang musti ada, memang ada Biar jo yang penting jang mata keranjang. Ini dari Kristianto di TikTok ini. Selamat pagi, Tanta Tin, Om Utu. Belum bakomen, mar cuma tatawa terus. Ngana jo tatawa-tatawa tu, me. Ngana ni nda like, nda kase gift le pa kita. Ini, selamat pagi Manado, pagi ini Baober dan Bapak Utu, Tanta Tin. Cuaca cerah. Semoga program makan bergizi gratis bisa meningkatkan perekonomian petani beras, sayur, dan buah. Kalau di sini belum menikmati tu program makan bergizi gratis. Semoga program tersebut bisa berjalan lancar dan membantu masyarakat untuk terhindar dari stunting. Ya. Terima kasih dari Seska di Minahasa Utara. Ini kawang ada dari Sin. Selamat pagi. Pagi. Tante Tin, Om Utu. Dan untuk teman-teman yang punya putra-putri atau ponakan atau cucu-cucu yang ada di kelas 3 SMK, ya ayo, so torang boleh daftar kata ada tempat kuliah gratis. Kalau pemerintah juga so kase tampa kuliah gratis, ada ikatan dinas, bukan cuma makan gratis. Jadi semua bukan main kan pemerintah pe bae buat masyarakat. Terima kasih Ba Ober dari Sin. Sin. Nah, lihat tu ame ta pe foto di, pe foto di Facebook. Waktu umur berapa itu, Tin? Badiam jo. 18 tahun. 49 ini. Oh, itu ya. Usul saat jam sekolah baiknya ada tidur gratis 10 menit. Contoh kata di Cina. Memang tada lia di Cina no, mar itu bukan sekolah negeri, sekolah swasta itu. Ada. Jadi depe tampa dudu itu so sambung dengan tempat tidor. Tempat istirahat. Jadi orang tarik begini habis makan dong tidor. Ih, sama di pesawat kan. Iya. Jadi memang katu ya, ya itu katu kalau umpamanya torang kan negara berkembang. Iya, sementara beda dengan berkembang, toh, negara maju. Berdoa jo. Ini di SMS. Selamat pagi, shalom Tante Tin, Om Utu. Yo. Kebetulan sesuai topik, cuma mau bilang kwa, kalau torang di Bolamangondo Utara, ya, belum dapat makanan bergizi dari Ibu Eta di Bolamangondo Utara. Terima kasih. Semoga Tuhan memberkati. Iyo. Oke, Ibu Eta, pokoknya sabar jo. Selamat pagi tim Ba Ober, maaf. Pagi. Ini cuma intermezzo. Bagaimana kalau Tante Tin pe kantin di RRI bermitra dengan MBG, terutama yang belum dapat makan. Sorry, sorry ye, dari Sumompo. Ta jawab le, sorry ye. Ini 082291 sekian sekian. Anda tidak ada pulsa. Iya, nah, jadi bersabar. Jadi pi beli pulsa jo dulu, iya, ya. Tidak ada pulsa gratis dari Ba Ober. Tidak ada. Ba Ober tidak memberikan pulsa gratis karena modal belum cukup. Ada dari Ciin kata. Ciin, ini Ciin mana ini? Paniki atau apa? Iya. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi juga. Ini terima kasih untuk masyarakat, untuk apa, pemerintah yang so kasih akan ini tentang MBG, makan bergizi gratis. Banyak sekali ini, so 57. Cuma mau tanya, ada yang mau kasih apa, tempat cuci gratis kata, khususnya pakaian seragam. Nyanda ada, tunggu jo. Aduh, eh. Ini di YouTube juga, dari Damai. Iya. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Pagi juga. Mo bilang kwa, terkait makanan gratis, bilang le kata UMKM ada mo besar. Apalagi butul jo tu apalagi kontraktor yang besar yang dapa. Terima kasih masukan jo ne dari Damai. Ini masih ada di TikTok, Juan Frank. Mat pagi, walau mendung, Maumbi dan sekitarnya, khususnya Tante Tin deng Om Utu. Ya. Sehat selalu, tetap semangat. Terakhir. Amin. Selamat pagi, Ba Ober, Tante Tin, Om Utu. Kesempatan orang tua anak bakumpul for anak pe masa depan. Ya. Karena so nyanda banyak doi kaluar for jajan anak di sekolah. Satu terakhir sekali di YouTube. Masih banyak le ini, Utu. Dari Dispen, Lantamal 8. Iya. Selamat pagi, Ba Ober, juga. Tante Tin deng Om Utu. Iya. Cuaca sangat cerah. Semangat, Tante Tin deng Om Utu. Dari Dinas Penerangan Lantamal 8. Oh, oke. Iyo. Iyo. Salam untuk semua. Dan waktulah yang memisahkan kita. Ya. Maaf, nyanda dapa baca tu laeng. Iyo. WA, aduh, banyak sekali. Di YouTube. Di YouTube. Dan di TikTok. Iya. Oke, terima kasih kebersamaan Anda yang so badengar di radio kacil, radio basar, di TikTok, di YouTube. Dan kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Amin. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah.